Bo nirnan ta limpia bo sanger. Si bo nirnan ta funshoná hopi malu, muchu hopi produkto di sushi i líkido ta keda den bo sanger. Esei ta peligroso. Bo sanger despues mester wòrdu limpiá di un otro manera. E video aki ta tokante diálisis peritoneal. Nos ta yama esaki tambe spulamentu di barika. Un membrana ta rondoná bo stoma i bo tripa. Fluido ta kore entre nan. Hopi vaso chikitu di sanger ta situá den e membrana aki. Durante spulamentu di barika e membrana aki ta filtra bo sanger. Un operashon menor ta nesesario pa spulamentu di barika. Despues lo bo haña un tubu hinká den bo barika. E tubu aki ta yama kateter. E líkido di fluho den bo barika atraves di e kateter aki. E líkido ta flui den bo barika atraves di e kateter aki. E líkido ta kita produktonan di sushi for di e vasonan di sanger den bo barika. E líkido tambe ta kita líkido for di e vasonan di sanger. Despues di algun ora e líkido no por kontené produktonan di sushi mas. Despues bo mester di líkido limpi. E líkido usá por sali for di bo barika dor di e tubu. Despues e líkido ta limpia ta wòrdu debolbí. Spulamentu di barika por wòrdu usá durante dia òf anochi. Bo por sinta òf drumi pa esaki. Esaki por wòrdu hasi na kas òf na un otro lugá limpi. Bo no mester bishitá un sentro di diálisis kada bes. Durante dia bo mes ta kambia e líkido. Esaki mester wòrdu hasi kuater bia pa dia. Lo bo siña kon pa hasi esaki den un kurso. Si bo ta sput den anochi, un mashin ta saka e líkido usá for di bo barika i despues ta remplas'é ku líkido limpi. E mashin ta hasi esaki algun bia pa anochi. Bo por simplemente keda drumí. Durante e kurso bo ta siña kon e mashin ta funshoná. Spulamentu di barika ta ménos efektivo ku nirnan saludabel. Produktonan sushi semper ta keda den bo sanger. P'esei bo mester sigui un dieta. Bo por bebe ménos líkido tambe. Si bo nirnan ta funshoná hopi malu aktualmente, lo bo mester di tratamentu. Papia ku bo dòkter tokante kiko ta posibel i importante pa bo. Bo por papia tambe ku e trahadó sosial òf enfermero.